Buka Quran surat 30 ayat 30. Surat Ar-Rum. Surat 30 ayat 30. Ini dasar hukum tentang tema kita siang hari ini, back to fitrah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Fa'akim wajhaka lidzini hanifa fitratallah allati fadaran nasa 'alaiha la tabdila li khalqillah dzalika adz-dzinul qayyim walakin aktsaran nas la ya'lamun. Sad hartosna sad. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ar-Rum ayat ke-30 ya. Ya. Maka hadapkanlah wajahmu dengan lurus kepada agama Islam sesuai dengan fitrah Allah, disebabkan Dia telah menciptakan manusia menurut fitrah itu. Tidak ada perubahan pada ciptaan Allah. Itulah agama yang lurus, tetapi kebanyakan manusia tidak mengetahuinya. Maha benar Allah dengan segala firman-Nya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi amarana bi'tisami hablillah wal ibti'adi anil adatil jahiliyah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dah. Fa ya ibadallah ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Back to fitrah, dua kata. Kembali kepada fitrah. Al-aslu, asalnya manusia itu tiada, lalu kemudian diadakan, dan sebentar lagi ditiadakan untuk diadakan. Sekali lagi, al-aslu, asalnya manusia itu tiada, lalu diadakan untuk ditiadakan, kemudian diadakan. Santong dikitu-kitu lieur sandahar ketat pisan Ramadan ayeuna mah teu meunang ngopi beurang. Teman ngopi berang, ya, berlindung kepada Allah dari ujian yang berat ini. Ramadan ayo namanya biasa tahu kumang serangga laut, kumang apa namanya teh, keong laut, biasa dihahahin keluar, dia sekarang dihahahin maut. Bau ya, tapi kan bau kesturi cek maneh. Ya, asalnya manusia itu tiada, lalu diadakan, kemudian ditiadakan untuk diadakan. Karena kita mah pejuang Al-Quran ya, pecinta Quran, harus pakai Quran mun ngomong teh. Saya dapat ayat, kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan. Kenapa engkau kufur kepada ketiadaan? Amwat, kemana si eta? Ustaz, apa tuh si eta geus eueuh? Oh, berarti geus maut. Walaupun tidak setiap nu eueuh maut, tapi nu maut teh geus eueuh. Asana urang eueuh maut, amwatan fa ahyakum, kemudian diadakan. Summa sebentar lagi yumitukum, dimautkan. Summa ujung yang enak nih, yuhyikum, dihidupkan. Mun tungtungna maut geunah teu kudu ngaji. Naon ngaji capek-capek, toh tungtungna maut. Karena manusia mah ujungnya hidup, nya kudu ngaji, kudu salat, kudu saum, kudu zakat, kudu haji, kudu umroh, karena tungtungna hidup. Sederhanana tidak hanya bilatungan, tapi aya tungan. Ada perhitungan, ada yauma yaqumul hisab, ada hisaban. Maka manusia awalnya tiada, dari ketiadaan lalu diadakan untuk ditiadakan, kemudian diadakan. Hidup, mati, hidup, mati, hidup. Maka Al-Mulk ayat 2, alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu. Sengaja aku ciptakan kematian dan kehidupan itu untuk aku uji di antara mereka siapa yang terbaik amalnya, terbaik, lain terbanyaknya,
terbaik, catat terbaik. Mun terbanyak mah belum tentu baik. Salat subuh 2 alus teu? Kumaha mun 8? 2 we alus, kumaha 8? Super pisan ya, super salah. Baik belum tentu benar, tapi kalau benar pasti baik. Back to fitrah. Mari kita fitrahkan pemikiran kita. Pertanyaannya sederhana. Back to fitrah. Dari mana kita berasal? Dari Allah. Dari ketiadaan. Lalu Allah adakan. Untuk apa kita diadakan? Untuk beribadah. Hiji tah nolol. Back to fitrah mah kembali fungsikan sebagai diri manusia. Pokoknya diciptakan untuk ibadah. Yuk ari ibadah. Di kampung masuk ayana zaman hayu urang ariman ka Pangeran Nur Rahman. Pokok manusia diciptakan untuk ibadah. Mun manusia wujud dan geus manusia teu daek di ibadah, saya pertanyakan kemanusiaannya. Jangan-jangan teori Darwin benar. Manusia berasal dari monyet, kusabab monyet geus sarolat ayeuna mah. Geus daraek ibadahna anu jiga manusia. Di pokok wa ma khalaqtul jinna wal insa illa budut. Maka tadi ayat Ar-Rum fa'akim wajhaka ini jadi sunnah Rasul yang sering kita lupakan. Kalau sholat kita itu ada rukun dan syarat. Apa syarat sholat khusyuk? Di samping harus mengerti bacaan, membaikan gerakan, sunnah dalam memposisikan gerakan, dan ingat ada satu hadis ketika kita sholat kenapa sulit khusyuk? Karena kita lupa sunnah memokuskan pandangan ke tempat sujud. Hadapkan ke tempat sujud. Fa'akim wajhaka, ini ayatnya. Jadi salatnya ulah kieu punten. Ulah kieu, kecuali nu kieu di luar salatna teu naon jiga penguin kitu nya. Teu naon. Wastaqbalal kiblat itu kan menghadapkan sekujur tubuh secara utuh ke Zat yang maha dan sedang kita hadapi. Babul fadli atrafi qaddamain al-kiblat, bang menghadap-hadapkan jari kaki ke kiblat pun ada hadisnya sahih, termasuk memokuskan pandangan ke tempat sujud. Malah ancamannya berat. Kumaha? Kalaulah ketika posisimu sholat, matamu pecicilan jelalatan, karena ya barudak saya mah sholatna culang cileung tapi tadi ngeurekeun niron karena sieun salah gerakan, dia pemula tuh cenah naon ngan ulah kitu wae dalam proses nggak apa-apa. Jadi di sunnah sholat itu fa'akim wajhaka, mata ini kan bagian dari wajah, hadapkan wajahmu ke tempat sujud. Pelajaran lainnya dititah merhatikan di mana orang asal, back to fitrah. Maka dalam dunia toharoh, tanah itu jadi pembersih. Kita teh asalnya dari tanah bersih. Yang bersih, make tanah. Maka bahan baku sabun itu dari unsur tanah. Saya kalau habis kurban ya, karena ustad mah sok loba jatahna, usaha tara aya wae dahareun. Mun menang jatah kurban teh huluna. Kan lebarnya hulu sapi mah dagingnya nyarelap gitu. Yang bersih kumaha? Karena saya butuh tengkoraknya untuk dijadikan hiasan rumah gitu, di luhur balong keren lah. Kepala banteng gitu. Tapi mersihana capek kadon hambur silet. Nggak saya dikubur, tilu poe diangkat bersih. Kusaha eta dibersihanana. Jadi kalau ingin bersih, back to fitrah, ingat urang teh tinu taneuh, maka mun salat perhatikan eta teh dulur urang eta teh. Urang teh bakal kadinya dan umbung sujud ge anger geus kolot panjang umur mah dititah bongkok, dititah sujud. Terus kamarana encep blus we. Sadar nggak sih? Mau nggak mau? Sombong pas ngalahirkan kan borojo nangkarak. Tuluy nangtung gagah jiga ayeuna, ta isukan dibere umur rada panjang mah suku jadi 3 jeung euteuh. Panon jadi 4 jeung kacamata. Terus sujud. Back to fitrah, fungsikan diri bahwa diri diciptakan untuk ibadah. Mau yang bersih terus ibadah. Maka ada beberapa kelompok orang yang kembali seperti bayi dalam beberapa fadilah hadis. Kenapa kalau Idul Fitri
setelah 30 hari lebaran Ramadan, kalau lebaran sok disebut Idul Fitri. Id artinya kembali, fitri artinya fitrah. Karunya nu ngaranna fitri, semua cowok kembali ke fitri. Tong cemburu. Karunya nu ngaranna fitri mah aslina. Dijieun tempat mudik sararea. Idul Fitri. Id kembali, tabayyatubu taubatan, itu pun kembali. Ar-raja, raja artinya apa? Kalau saya cerai dengan istri saya misalkan, lalu kembali artinya apa? Rujuk. Maka para ulama mengartikan kembali dulu ya pembahasannya, kembali kepada fitrah kan, back to fitrah. Tabayyatubu taubatan bimakna ar-raja, rujuk. Kamana wae atuh gaya cek Allah teh. Kokotoran wae, ulin wae, tara salat. Teteh, tos Allah dacan. Orang tua kita dulu gerak sholat, karena sholat dalam satu hadis minas sholat ila sholat, dari satu sholat ke sholat berikutnya, subuh ke zuhur, di dia kan nyeri awak mun teu nyieun dosa teh. Di subuh nepi ka zuhur teh nyeri awak mun teu nyieun dosa teh. Bulan puasa keluar ti masjid, alhamdulillahnya orang mah dipilih tadarus ku Allah, teraudisi. Alhamdulillah bisa salembar-lembar wae mah ungah subuh teh jiga si ece itu tuh. Tah, tidinya ngagejelikna teh. Nu mana ce tuh nu tiungna nyengsol tuh. Nu datangna ka beurangan wae. Nu mana ce cicing keur melong ka urang. Nya eta teh kaluar ti masjid. Tadina bebersih geus hayang kokotoran deui wae. Ucapan, pandangan, pendengaran. Maka saum teh ulah nu umum. Saum umum mah nahan lapar dan haus saja cek Nabi. Banyak umatku yang saum tapi hanya mendapatkan juwal atas, lapar dan haus saja. Ieu na teh saum, ieu na teh saum. Ngabuburit teh melian PCD, lajo film moal karasa atuh nu karasa nikmat lajo filmna, moal karasa nikmat saumna mah. Komo ngomongkeun batur mah wani jeung nambahan roomna jeung jamna nya mun karaoke. Eta di kiparatana teh minas sholat ila sholat, dari satu sholat ke sholat berikutnya. Maka diusahakan tepat waktu berjamaah sholat teh supaya percepatan penghapusan dosa, karena setiap bayi yang lahir kullu mauladu yuladu alal fitrah. Nah, untuk mengembalikan posisi seperti bayi teh hese, karena nggak ada manusia yang steril dari dosa. Aya kitu ustad kolot nu jiga orok loba kalakuan nama. Da orok kelakuan teh sare we. Teu bosan ti orok sare wae. Tah berarti nu sare wae orok. Sok lamun ningali orok eueuh duan resep teu. Seungit minyak telon. De hao akeng celengok dicium. Sok aki-aki aya huntuan eueuh. Resep teu ka aki-aki. Sugan ka aki hao akeng. Saruanya jika orok namanya, tapi beda rasanya. Mun ke orok hayang nyium, mun ke aki-aki hayang nyium, hayang lumpat, nah sieun ka kolomo. Mah mungkin kan kagege mah seueuh huntuan. Emang gampang back to fitrah. Hidup ini seperti menginjak air sungai. Kalaupun kaki kita masih di air, bukan air yang sama. Detik yang kita injak di kehidupan ini bukan detik yang sama. Rabbi laula akhartani, minta kembali manusia, miliaran manusia bersyukur hari ini masih dihidupkan. Berapa manusia di barjah ingin kembali ke dunia, ingin beramal seperti ini, back to fitrah, supaya bisa bebersih, tasaddaqna, melakukan sedekah, wa akum minas sholihin, supaya kami termasuk orang yang soleh. Al munafiqun as-9. Tong munafik herop mah tadi berekena kesempatan back to fitrah, kembali ke fitrah. Ya, untuk disambutnya mereka lebaran teh nya. Selamat hari raya, selamat hari lebaran, raihlah kemenangan setelah Ramadan. Mari berjabat tangan, mamin muslimaini wal mussafahani gufirulahuma qabla yaftariqo. Barang siapa dua muslim bertemu bermusafahah, Allah ampuni selama musafahahnya belum dilepaskan di antara keduanya itu, sampai dosana muruluk matak mun salaman teh sing lila nungguan anggeus dipoto lain supaya dihampura dosana, bukti keikhlasan. Kan salam teh anu rupa-rupa anu asa nempel siga ka strum
nu teu ditilepkeun asa kitu we. Nu tinu hate mah manawa bro? Malah jeung ieu na. Kurang kene teung. Bebas, nu penting kul ya'malu ala sakilati, datang dari kepitrahan hati. Karena wajah itu halaman hati. Waalaikum tad. Ustad baeud wae sih. Cing lah tong nanya orang keur puasa. Emang Ustad hungkul nu puasa? Ni somseu puasa sakitu teh. Percaya Ustad puasa. Akal. Percaya Ustad puasa. Kul ya'malu ala sakilati. Kepitrahan itu dari hati. Maka setiap bayi yang lahir kullu mauladu yuladu alal fitrah. Nanti rusak terkontaminasinya itu Pak Abawahu, hati-hati lingkungan. Back to fitrah ini dunia hijrah geus dimandian tong kotoran deui dibere jatah Ramadan 30 poe keluar Ramadan kitu deui kalakuan. Hati-hati perasaan enggak enak. Sok ibu marah enggak kalau anak kita sudah dimandikan baru saja 5 menit 10 menit main deui jeung babaturanna gebrus kasusukan bararau deui ngambek teu. Ramadan ini sarana untuk kita memfitrahkan diri, maka Idul Fitri dikembalikan kepada fitrah dengan saum minas shalah ila shalah minal Jumat, ini hari Jumat. Laki-laki dari Jumat yang kemarin ke Jumat yang minggu ini dihapuskan tuh dosa seminggu tuh, maka hati-hati dengan tidak Jumatan. Terus dosa tahunan minar Ramadan ila Ramadan. Barang siapa yang saumnya benar man soma Ramadanan imana wahtisaban gufira lahu ma taqaddama min dambi, dihampuri itu kan difitrahkan, dinolkan. Banyak hadis bagaimana posisi kita kembali ke nol seperti bayi. Mun geus ngamandian mayit, dosa kita dibersihkan seperti bayi. Maka saya mah kalau pulang penguburan ya, saat nu tadi ngamandikeun mayit sok disambeurkeun, doakeun urangnya. Naon tan minta doa? Apa tuh padilahna? Setelah memandikan mayat itu kamu dihapuskan dosanya seperti bayi. Kalau kamu diijabah, kalau kamu berdoa diijabah. Buru penta doana. Terus yang baru masuk Islam tuh dinolkan. Yang pulang umroh, buru gabruk kormana. Karena korma wae jelemana. Saya terpercaya hukum karma, tapi Ramadan mah saya ningali banyak korma. Banyak. Bagaimana kita disaranai, difasilitasi oleh Allah back to fitrah. Cuman tadi ayatnya fa'akim wajhaka, syarat pertama hadapkan kembali wajahmu lidini hanifa, kepada Islam, agama yang lurus. Mau nggak kembali berislam? Makanya orang mu'alaf karena masuk Islam dinolkan, difitrahkan. Lidini hanif, fitratallah, karena fitrahnya, tuh kalimat fitrahnya muncul kan, fitratallah karena fitrahnya, fataranas alaiha, manusia itu pokoknya itu diciptakan. Maka manusia mana yang tidak punya agama? Atau ateis? Ateis ge boga agama, naon agamana? Ateis. Aya lucu orang ateis noko di pasar baru Cina, geus beres balanya ngucapkeun salam ka urang teh, assalamualaikum, da apaleunnya urang ustad meureun. Naon? Kadi atuh tad beelian. Ngomong-ngomong sok meuli lah. Kumaha kok rame teu keur sepi cenah cik doakeun atuh lah. Manya ateis minta doa cenah teh. Ngadoana ka saya. Istighfar cik urang. Dirinya murtad. Minta didoakeun ka orang Islam. Berarti keyakinan insting fitrahnya mah kepada ketuhanan tuh ada, cuma manusia ego gitu loh ya. Jadi fa'akim wajhaka lidzini hanif fitratallah, engkau Allah fitrahkan ketika kita kembali dan mengembalikan seluruh persoalan seberat apapun persoalannya ke Allah, bertauhid kembali. Nah itu ayat tauhid ya. Kalau sholat id pakainya ayat ini nih, maka hadapkanlah wajahmu dengan lurus kepada agama Allah, tetaplah atas fitrah Allah yang dengannya manusia diciptakan. Di fitrah itu manusia diciptakan ke naon tadi? Ke ibadah. Jadi bukan manusia lagi. Maka tema ini kata lainnya memanusiakan manusia. Kata lainnya la tabdila li khalqillah, tidak ada perubahan. Jelema mah keur ibadah ngan mun teu daek ibadah
berarti dipertanyakan kemanusiaannya. Lalu agama yang lurus tetapi kebanyakan manusia tidak tahu, maka pejuang Al-Quran mengadakan acara ini untuk mengetahui bagaimana pola dan cara back to fitrah. Masuk ke segmen kedua, kumaha Ustaz carana back to fitrah ayat 31-nya, lihat secara munasabatul ayat surat Ar-Rum yang tadi. Baca lagi tadi, saya Arabnya. Munibina ilaihi wattaquhu wa aqamus shalah wa la takunu minal musyrikin. Artinya adalah A'udzubillahi minasyaitonirrajim, dengan kembali bertobat kepadanya dan bertakwalah kepadanya, serta laksanakanlah salat, dan janganlah kamu termasuk orang-orang yang menyekutukan Allah. munibina tabayatubu taubatan munibina idza jaa nasrullahi wal fath. Tafsirna teh, setelah datang pertolongan dan kemenangan. Menang apa? Menang kesempatan ditolong oleh Allah untuk menghirup napas, diisi dengan beristighfar di setiap detik yang terus bergulir, masa yang terus berjalan, waktu yang terus melaju. Idza jaa nasrullahi wal fath, siapa yang Allah datangi untuk Allah berikan pertolongan kita hari ini, masih dihidupkan, dan kemenangan, hari raya, hari kemenangan, begitunya. Selamat hari raya, selamat hari lebaran, rairah kemenangan. Siapa yang mendatangkan kemenangan ini? Pertolongan Allah, dikasih Ramadan untuk dinikmati jamuan ridho, rahmat dan ampunannya. Idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aitan nas. Kau perhatikan manusia kemana asupna, yadkhuluna fi dinillahi afwaja, masuk ke masjid, masuk kepada agama Allah, fa'akim haka, menghadapkan wajahnya secara utuh kembali, lidini hanif, wa ra'aitan nas yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Apa yang dilakukannya? Pasabih ada di salat, tasbih, subhanallah, subhanarabbiyal azim, subhanarabbiyal a'la, subhana rabbana wa bihamdika, di doa sujud. Pasabih bihamdi, memuji. Wastagfir, istighfar. Apa ujung ayat An-Nasr? Innahu kana tawwaba. Mereka itu orang yang bertaubat. Di Ar-Rum ayat 31, munibina, maka kembalilah. Kata lainnya, maka bertaubatlah. Karena arti taubat itu kembali ke siapa? Ke Allah. Boleh ya lagu projectnya, kembalilah kini. Nu apa lagu eta geus kolot. Ya. Kamana balikna ilaihi ka Allah. Kullu mauladu yuladu alal fitrah. Setiap bayi yang lahir fitrah. Fa'abawahu, nanti terkontaminasi, terracuni, terkotori oleh lingkungannya. Bi'ah itu termasuk orang tua. Fa'abau, maka penting lingkungan seperti ini, bi'ah salihah, yang memfrekuensikan kita jadi tetap dalam keadaan resonansi dan frekuensi yang soleh. Rek salah anu ngingetan, teu meunang, kamu kan geus ngaji, nginum tong bari nangtung misalkan. Fa'abawahu, karena lingkungan itu yuhawidanihi, kadang meyahudikan. Apa karakter Yahudi? Wanina lobaan, memajusikan. Apa majusi? Kebiasaannya naon cik? Menyembah api. Yunasironihi, dan dinasronikan lingkungan. Makan sambil berdiri, ulang tahun kan nyeri awaknya. Mun teu kikituan teh teu naon sing ngana naonan. Man tasabaha biqaumin fahuwa minhum. Maka jangan termasuk orang musyrik. Wala takunu minal musyrikin, tuh yang 31-na. Siapa mereka yang musyrik? Ayat 32 tafsir musyrik tah. Pangmacakeun artina. 32, yaitu orang-orang yang memecah belah agama mereka, dan mereka menjadi beberapa golongan. Setiap golongan merasa bangga dengan apa yang ada pada golongan mereka. Islamnya terpecah karena budaya-budaya, sehingga bangga dengan budaya baru, komunitas baru, bangga dengan kelompok barunya. Islamnya jadi hilang, tanda musyrik, tidak fitrah lagi. Jadi Islam itu agama kefitrahan. Ngahiji moal pahili, papisah moal jadi dua, satu bersatu bersaudara. Wa kana nas ummatan wahidah. Al-Baqarah 213. Jadi kalau ingin fitrah, jauh kedengkian. Tong bangga ku kelompok. Sok saya mah di mana wae euntreub. Jeung budak David Harlison euntreub. Isukan malam minggu jeung barudak Lamborghini euntreub. Yang penting dalam frekuensi yang sama. One finger tauhid a movement.
biar semua pulang dalam keadaan fitrah. Setuju? Kesimpulannya, karena dua sesinya dengan tanya jawab, Al-Baqarah 213, biar tidak ada trik kamera, wantun galeh teu wantun ulah galeh ti dituna sakitu teu ngabatikeun. Back to fitrah. Iya modal kunaon urang kudu bertauhid. Kanan nas ummatan wahidah. Asal manusia itu satu, baca jeung Arabna karena kesimpulan. Al-Baqarah 213, kesimpulan back to fitrah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Kanan nasu ummatan wahidah. فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين وأنزل معهم الكتاب بالحق ليحكم بين الناس فيما اختلفوا فيه وما اختلف فيه إلا الذين أوتوه من بعد ما جاءتهم البينات بغيا بينهم فهدى الله الذين آمنوا لما اختلفوا فيه من الحق بإذنه والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. Biarkan saya yang baca artinya. Ya. Kembali ke fitrah. Ini fitrah manusia asalnya. Kana nas ummatan wahidah. Manusia itu satu. Saha? Adam. Lahir Hawa pun dari jasad yang satu. Di surat An-Nisa ayat 7 taningan. Ya ayuhan nas ittaqullah min nafsi wahidah. Dari jasad yang satu. Kemudian timbul perselisihan jadi tidak bersatu. Maka Allah mengutus para nabi yang satu, Muhammad terakhir sebagai pemberi peringatan, dan Allah menurunkan bersama mereka kitab yang satu dan benar, Quran. Quran hiji, Nabi hiji, Allah hiji, nah teu daek hiji. Nah, kita lihat kenapa jadi tidak fitrah lagi perasaan ini. Untuk memberi keputusan di antara mereka dengan yang satu tadi, Al-Quran ala Quran. Ya, jadi nu ngotoran mah papaseaan. Kemudian di antara manusia tentang perkara mereka yang mereka perselisihkan. Tidaklah berselisih, jadi berbeda pendapat mah boleh. Nu olah mah berbeda pendapatan. Sekali deui. Berbeda pendapat mah tidak apa-apa, daun nu sarua jelema mah nya. Sok ana yang usah sarua teu? Henteu. Sarua jenis kelamin unggul tidak ada yang sama, DNA, sidik jari tidak ada yang sama. Sama teh dalam bab keimanan. Nah, jadi berbeda pendapat mah teu naon, nu sok jadi ribeul mah berbeda pendapatan. Ustaz ceban urang goceng, ya teu bisa. Gawena sarua mah nya amplopna beda. Tah eta nu sok dipase. Maka tidaklah berselisih tentang kitab itu melainkan orang yang telah didatangkan kepada mereka kitab, yaitu setelah datang kepada mereka kitab lalu keterangan-keterangan yang nyata, lalu bagyam bainahum, dengki. Dengki tahu dengki? Wa min syarri hasidin ida, senang melihat orang susah, susah melihat orang senang. Sekali deui, dengki itu senang melihat orang susah, susah melihat orang senang, walaupun mereka yang benar. Teu ngeunah we. Eta yang jadi tidak fitrah, maka keluar dari itu, back to fitrah. Karena ujungnya tidaklah berselisih tentang kitab yang membersihkan, wa yuzakkihim, melainkan mereka yang telah diberikan kitab itu karena dengki di antara mereka. Maka Allah memberi petunjuk kepada orang yang beriman kepada kebenaran tentang hal yang mereka perselisihkan. Balik deh yang fitrah mengaji Quran juga kieu. Wa yuzakkihim wa yuallimuhumul kitab. Nah,
make ku Ustad ayatnya ya, dengan kehendaknya. Jangan sombong. Kita di sini pun kehendak Allah berada di jalan yang lurus. Back to fitrah mah cicing dina ihdinas siratal mustaqim. Sakitu wae nu tiasa kapihatur sesen kahijinya ke kembangkeun dengan tanya jawab biar interaktif. Ada pernyataan, ada pertanyaan. Back to fitrah. Idul Fitri. Terima kasih Ustaz Evi Effendi, luar biasa sekali. Yang tadi kita mendapatkan ilmu yang saya garis bawahi adalah berkaitan dengan fitrah akan membuat kita dekat dengan Allah Subhanahu wa taala. Kemudian dibuka sesi tanya jawab. Silahkan bagi laki-laki 2 orang, bagi ibu-ibu 2 orang. Namun sebelumnya ada sedikit pengumuman berkaitan dengan peserta sanlat ya, PKC. Nanti setelah ini bisa ngambil sertifikatnya. Kemudian yang kedua adalah berkaitan dengan nanti tanggal 18 insya Allah kita akan mengadakan bukber, buka bersama anak yatim. Kita akan mengundang 100 anak yatim dan duafa. Bagi yang mau berpartisipasi silahkan ya. Donasinya mau nasi, mau ngasih kolak, mau ngasih apapun silahkan kita terima. Kemudian kita Pejuang Al-Quran Community akan mulai mengadakan rumah tahfiz Quran. Insya Allah Syawal kita akan merekrut anak yatim dan duafa untuk kita bina ya. Programnya 1 tahun, mudah-mudahan bisa selesai karena kita ada program, ada metode satu halaman 10 menit ya. Kemudian bagi yang mau berpartisipasi kita akan adakan penggalangan dana. Insya Allah dana yang akan kita himpun untuk kepentingan tahfiz Al-Quran. Untuk itu pada para petugas ya, sebelum dilanjutkan dengan tanya jawab, hari ini hari mulia, hari yang barokah, hari Jumat, Sayyidul Ayyam ya, rajanya hari. Mudah-mudahan kita bersedekah hari ini ya. Pas Ramadan, pas hari Jumat, saya doakan yang belum punya jodoh, cing gaduh jodoh ya. Amin, cing tararik amina ya. Anu seueur hutangna dilunasan ku Allah Subhanahu wa taala. Anu teu acan umroh, teu acan haji diumrahkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Anu teu damang cing enggal maot panyawatna gitu maksudna. Panyawatna enggal maot. Terus juga keberkahan acara ini mudah-mudahan bagi yang donasi ya, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala lipat gandakan dengan lipat gandakan yang terbaik dan berhadiah surga insyaallah. Silahkan kepada petugas untuk mulai sorban amal, kita iringi dengan istighfar ya. Astaghfirullah Rabbal baraya, astaghfirullah minal khataya, astaghfirullah Rabbal baraya, astaghfirullah minal khataya. Rabbi zidni ilman nafi'an wa wazidni amalan maqbulan wa wahab li rizqan wasi'a wa tub alayya taubatan nasuha wa tub alayya taubatan nasuha. Astaghfirullah, astaghfirullah minal khataya, astaghfirullah Rabbal baraya,
astaghfirullah minal khotoya, astaghfirullah rabbal baraya, astaghfirullah minal khotoya, astaghfirullah rabbal baraya, astaghfirullah minal khotoya. Alhamdulillah, barakallah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan yang lebih baik ya, diganti rezeki yang lebih baik ya, digontosan kunu langkung sae, kunu langkung ageng anu sodako hari ini. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Silahkan ladies first ya, ibu-ibu dulu. Mangga. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pak Ustadz, kalau setelah Idul Fitri kan kita kembali ke fitrah ya. Nah, kalau selama Idul Fitri, selama puasa, maaf, kita hanya menahan lapar dan haus aja. Tapi, maksudnya puasanya tidak sesuai dengan yang sebetulnya, masih punya dendam, masih mengikuti hawa nafsu. Nah, itu bisa jadi kembali ke fitrah atau bagaimana? Itu aja. Terima kasih. Ditampung dulu Tan. Ya. Mangga. Hiji-hiji wios. Mangga. Idul Fitri kembali kepada fitrah. Kalau kita masuk pom bensin, masuk orang pom bensin dari nol Pak ya. Ceu hampuranya abdi seueur kalepatan nya di hampura. Enggeus nol deui. Innaka afuwwun karim tuhibul afwa fa'fuan. Allah aja Maha Pemaaf, masa kita tidak memaafkan? Udah berat memaafkan teh, komo minta maaf. Lebih berat memaafkan. Kenapa berat memaafkan? Yang sulit bukan memaafkan, tapi melupakan. Tak kudu legowo. Bagaimana Ustadz kalau saumnya belum memenuhi syarat, masih campur dendam, iri dengki, apakah akan ada harapan terkategorikan orang yang mendapatkan kesempatan kembali ke fitrah? Ya Allah mah punya hak prerogatif, cuman ya itunya didropkan. Fi qulubihim maradun fajadahumullahu marado. Ini teh kawacandra di muka tahunan untuk kita bersihkan lahir batin kita dari dosa dan perdosaan. Innallaha yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin. Disambut dengan Allahumma ij'alni minat tawwabin waj'alni minal maaf-maafan. Geus. Minta kesempatan Idul Fitri teh hampurannya ce nu boga dosa loba buru-buru datang ka lapang hampura moal sakali-kali deui nya. Justru wasari'u ila magfiratim mir rabbikum wa jannatun arduhas samawati wal ard uiddat lil muttaqin. Orang-orang bertakwa teh dina ayat eta alladzina yunfikuna fis sarra'i wad dharra wal kadhiminal ghaidha. Orang bertakwa itu yang melepaskan dendam, tidak marah, wal afina anin nas. Geus nunggeus mah tong sakali-kali deui nya. Innallaha yuhibbul muhsinin. Itulah kebaikan. Kalau pertanyaannya Ustaz, bagaimana kalau masih punya rasa dendam? Ada nggak kesempatan untuk kembali kepada fitrah nya hese dayatana penyakitna teu diubaran? Justru kan lebaran teh lebaran dibubarkeun, di hate teh dilebarkan. Nol lagi ya. Tapi tong kokotoran deui, berarti ceuk sawa menang deui nyeun dosa, pret. Geus atuh nyeun dosa wae, jaga kunyawalan, jaga kunyanan kemis, tarawehna diganti ku tahajud. Ini menjaga kefitrahan. Setelah dikembalikan kepada fitrah, jagana eta punten hijrah gampang, nu hese mah ngajaga istiqomah dina hijrah. Fitrah tiap tahun difitrahkeun aya zakat fitrah, nu hese mah ngajaga kefitrahan itu sendiri. Maka taraweh ganti ku tahajud, saum wajib Ramadan ganti ku saum sunnah. Naon wae tah? Nyawalan tah engke lepas Syawal 2 tahun tah pahalana, karena gogoda loba keneh kakaren pabalata keneh urang saum sitan min sawalin. Beres nyawalan aya Senin Kemis, aya mubid
non saum 3 hari 13 14 15 hayang wareg saum Daud ayeuna mah saum Daud dara salat Daud beukina kamari salat ayeuna henteu eta salat jadi jaga kefitrahan teh jadi bebaskan maafkan lepaskan Ya, mangga salajengna Ibu, mangga silahkan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum Ustadz. Salam. Mau nanya, misalnya kita udah ada niat nih untuk kembali fitrah, untuk berhijrah, tapi misalnya masih suka ngucapin ulang tahun, atau misalnya ada temen yang ulang tahun kita ikut ngasih surprise misalnya teh. Terus misalnya kita udah ada niat nih saya mau hijrah, tapi teman-teman teh kamu mah sok suci misalnya, atau mungkin teman-teman teh jadi ngemusuhin, atau mungkin teman-teman teh bilangnya tenang weda masih muda misalnya. Itu gimana Ustadz supaya kita istiqomah dalam niat itu? Terima kasih. Life is never flat. Hidup mah nggak pernah lurus. Melak pare masuk jadi jukut. Mun orang boga niat hade sok aya butut. Ketika maksiat nggak ada orang cerita, nggak ada orang ngeritik. Tapi ketika kita bertaubat, berhijrah, cie-cie orang bilang, cie ngaji, gelo seta ngaji, edan seta adan. Kamu sehat, kau orang teh, peda orang di jilbab, ayeuna, kamu sehat. Terus orang kudu salto. Bu, niati karena Allah perubahannya. Jangan ingin dinilai manusia. Lelah itu gara-gara tidak lillah. Ibu mengeluh gara-gara tidak mengallah. Nabi mana yang tidak kena ujian? Yusuf dikuncelungkeun kana sumur, Ayub buduk saumur umur, Ibrahim dibakar api, Ismail mau disembelih. Hijrah mah Bu, beresiko. Saya keur baong, nu ngagengeurekeun. Ayeuna jadi ustad, muncul na TV. Goblok, sia teh jadi ustad. Goblok. Edek mah. Kalau nggak kuat lambaikan tangan. Ini uji nyali. Ya ayyuhalladzina amanus biru wasabiru warabitu, jaga perbatasan. Tenang. Slowly but sure, kalem. We jadi diri sorangan. Memang sih dicie-cie, cie-cie. Biarkan, semua akan cie-cie pada waktunya. Jangan lupa bahagia. Nges tong hayang dinilai ku jelema, capek. Emang urang dah arti si eta. Urang edan si eta adan. Mana happy? Terus yang dekok tarang salat wae edan teu. Terus kurang di dahar maneh. Komo Ramadan mah Bu barung keleukan. Karena kan melatih hawa nafsu. Sanajan urang wanian kuat, tong ditinggali leutikna, cabakan mah gedean. Abi mah jalmi alit, mam ge silet nya mau aya we nonang teh meurepan lawanan tong entong ini so imun, maaf ya bukan nggak berani, aku sedang saum ngeudek maghrib ku aing jeung tajil mana tong wal apina aninas, jadilah pemaaf, biarin karena mereka belum tahu ilmunya ya. Sing sabar, hijrah mah kudu diajarna ge ka Rasulullah, dibaledog sampai tanggal gigi, dikotori lagi sujud punggungnya oleh kotoran unta. Urang rek naon mun Ustad Epi Rasulna harita keur sujud ditumpukan kotoran unta beureun sukuna teu kieu tapi kan Rasul enggak. Yuk belajar ke Rasul yuk, humble, keren. Allahumma sholli ala Muhammad. Kangen ka Nabi teh geus kasep soleh. Ih nya hese ngabayangkeun mah tinggal di Ustad Epi. Talk next. Ya, selanjutnya yang laki-laki. Yang belakang silahkan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum Ustaz. Assalamualaikum warahmatullahi. Saya mau tanya Ustaz, gini, kalau misalkan saya dikeramasin sama perempuan yang bukan muhrim, itu haram nggak sih? Dikuramasan ku perempuan yang bukan muhrim. Terus Keramasan gitu. Jadi contohnya kiraha gini, eta kajadiana. Nah, teh ngajak berjamaah. jadi waktu itu saya dicukur ke tempat cukur gitu. Terus habis itu kan diminta untuk dikeramas gitu.
otomatis kan kalau masa nolak gitu, jadi gimana gitu. Terus waktu itu juga pernah gini, jadi saya tuh bingung sebetulnya naik angkot itu haram atau enggak. Ketika saya naik angkot kan, terus waktu itu kejadiannya udah lama sebetulnya, makanya sampai sekarang saya gak berani naik angkot lagi. Soalnya waktu itu pas masih SMK, terus kebetulan saya tuh nyari angkot yang kosong. Ketika di tengah jalan kan otomatis terus ada sekolah tuh, sekolahnya yang perempuan semua, mereka masuk semua. Saya bingung di sana Pak Ustadz. Jadi gimana ya? Saya cuma sendiri gitu. Semuanya cewek, udah gitu pakaiannya gitu. Mana pakai parfum, terus pakai make up, pakaiannya setengah. Wah, Siap. udah gitu. Saya paham itu. Sudah. Paham itunya. Sudah hentikan, Mas. Hentikan. Saya jadi nafsu ya. Ya, jadi Nah, Ustadz, saya paham. Bagaimana hukumnya gitu? ya itu salah satunya. Terus apakah ketika saya memutuskan untuk nggak pernah naik angkot lagi itu benar atau salah gitu? Salah atau benar? Oke pemirsa di rumah dan penonton di studio, kita tunggu jawabannya setelah pesan-pesan berikut. Iya teh Islam capek nu kieu teh. Nah Islam capek karena kurang ilmunya. Angkot aya awewean, jadi haram naik angkot. Haram ka salon. Tidak boleh mengharamkan sesuatu yang sudah Allah halalkan. Mubah urusan dunia mah, jadi haram teh mun geus aya larangan. Kenapa kita ya punya istri saya kan lagi hamil, bawa ke dokter Ono. Nah ke dokter mah teu timurunya, padahal ditinggalian tenggelan dokter natong majikan urang, malah dibere duit. Apa ini? Fenomena apa ini versi on the spot? Ke dokter mah teu timuru. Orang diangir di salon nih kepada cowok-cowok yang suka nyalon ya. Yuk. Tangan anu lalaki, malah ku lalaki sok leuwih sieun. Geuleuh. Ngawari gitu kan. Sebel. Yeuh eta teh pagawean teh KBG ngaragukeun. Teu nanaon ngananaonan geus dicukur ka tukang cukur nu lalaki nu piur lalaki. Anu minakeun guntingan teh ngadegungkeun tah resep. Weh, lalaki pisan. Urangna juga kabar. Yeuh gitu kan. Terus naik angkot. Angkot mah ada fasilitas umum, nu kudu dihijab mah hatena. Nya eta di Arab ge pabeulit jeung awewe jadi haram ka Arab. Nah nya penting nyari ilmu kayak gini. Maka kata Nabi, ma la yutraku kulluhu la yutraku kulluhu, kalau tidak bisa semua sebagian. Dak mayuribuka ila ma la yuribuka, kalau meragu-ragukan tinggalkan saja, datangi yang lebih pasti. Kira-kira nyalon diangir ku awewe bari lain muhrimah nitah kasih ma atuh muhrim eta mama pang dianghirankeun. Meuli baskomna, meuli rinsona sakalian, dikerimbat ku si mama. Saya mah dikerimbat sama istri saya, mun teu ku barudak. Teh kerimbatin aya geus rada ngebred ya. Ngeunah meuli alatna ka itu tuh pasir kaliki aya toko salon di dinya loba. Sok anu rasa alpuket ku anak sorangan ngeunah. Meretipna ge ngeunah ka anak sorangan. Tong ka salon nanaonan fitnah. Terus bagaimana hukumna angkot bersatu dengan yang bukan muhrim, orang lalakina sorangan. Saya pernah balik ngaji barudak SMA hungkul anu 3 parapat taranjang teh nih. Sapu tangan nanti dikitu-kitu, curang teh kagok ngeus we atuh betot ka handap. Nya tutungna urang di GGR, apaleun can terkenal eta mah. Ini cowok cicing we. Sangana urang rek eleh, pelong we kabeh. Aya limaan gareulis parirang, pelong we kabeh. Elehna bubarna naon cik dikit. Arurun kabeh. Kudu boga jurus atuh. Ya. Jadi wala takun malaisa laka bi ilmun, jangan mengerjakan satu perkara tanpa ilmu. KBG ujian, tong seledek kanu kitu atuh. Sudah tong ka salon, boleh ka salon, boleh salon radio, menang gadinya namanya. Jadi tinggalkan yang merugikanmu, tapi jangan mengharamkan angkot, keri weh deui. Nya embung kanu angkot aya Grab, aya Gojek, aya Uber, sok bebas nu awewean teangan. Ya, jadi entong sok mempersulit diri, teu mampu sholat bari nangtung bari
diuk teu mampu bari diuk bari ngagoler geus ngagoler teu mampu ku isyarat teu mampu isyaratan masyarakat salatan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Kan tadi sempat terucap oleh Ustadz bahwa Islam itu fitrahnya satu, nabinya satu, dan kitabnya satu. Nah, apabila lihat di Indonesia ini banyak golongan-golongan. Nah, saya bingung, saya yang baru berhijrah, ingin beribadah mengikuti golongan yang seperti apa. Saya takut tata caranya salah dan tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Islam ya, terakhir Muhammad, bukan Nabi satu. Nabi terakhir itu Muhammad. Jadi Nabi kita mah ya Muhammad. Ya. Kalau iman mah ke Nabi yang lain pun iman. Secara aturan. Ya. Allah adalah Tuhanku, Muhammad adalah Nabiku, Al-Quran adalah kitabku, Islam adalah agamaku. Tak ada kata terlambat. Jadi kalau hijrahnya pengen sukses, ikuti aja Muhammad Rasulullah. Karena ada pernah pertanyaan, ai ketua pemuda hijrah saha nanya kena ka anak. Cek anak teh Rasulullah reuwaseun. Nah, bet reuwas. Dan nu pertama hijrah mah setuju tidak? Nya aya pemuda hijrah nanya, "Ustaz, ai ketua pemuda hijrah nu aslina saha?" Ya Rasul, reuwaseun. Hah? Gitu. Founder hijrah mah Rasul. Ya. Jadi kalau hijrahnya pengen sukses, Rasul aja ikuti. Ma'ana alaihi wa ashabi, ikuti aku dan para sahabat. Itu saja, mohon maaf atas segala kekurangan. Boleh ikut pengumuman sedikit ya. Besok saya ada tablik akbar ya, bersama komunitas Harley Davidson dan Lamborghini Indonesia siangnya. Habis taraweh, kalau tidak salah sama Ibrahim El Haq, saya lupa jadwalnya, di The Click Square. Habis itu, habis taraweh, saya yang tablik akbarnya. Kalau ada kesempatan, ruang dan waktu, menikmati taraweh on the street, nyambung ke sahur on the street di The Click Square Jalan Naripan. Tiap malam saya di sana, ada aja yang alhamdulillah hijrah, berbagi hikmah dan sebagainya. Besok jam 8 ya, habis sholat isya. Atau mau taraweh di sana, buka bersama di sana, sekalian nggak apa-apa. Ya, itu saja.